Elatto ikkinnina elante degennootto mannulla daafurana atene daafuratto loseemmo yootto coyira horo badhe digatto wolu ammanta herira gobbansara giisisatto. Elatto ikkinnina elante degennootto mannulla daafurana atene daafuratto loseemmo yootto coyira horo badhe digatto wolu ammanta herira gobbansara giisisatto. Mootichu baxantinoe roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Maganu eltoyi Itiyo Agaappe Maganu Qaali xiinxalloyi konni daninni Maganu Qaale xiinxallinanna xa aganna kiirantayi no. Mootichu eltoyi techo assineemmo xiinxallo heeshshote addi addi fooliishshubba yaanno sasu agani birxichinni honsikki xiinxallonke ikkitanno. Xaa geeshsha qaagginanni roduuwa, mitte xiinxallora lamu lamu xaandayi mittu xa'mo kayisanna layinkihu dawaranna togoonni keeshshinoommo. Techo kayinni Maganu eltoyi sase ikkineeti xaandoommohu tenne xiinxallo loosate. Rodiinke Birhaanu Isheetuhu techo ledonke no. Isi huuccatto asseennanke tenne xiinxallo hananfeemmoha ikkanno. Mootichu eltoyi albillitte isi ledono addi addi xiinxallo assineemmo yine ammanneemmo. Techo xiinxallonkera kayinseemmo xa'mo dawarate rodiinke Tesfaye Ga'lohu ledonke no. Maganu addi asse maassi'raonketa ammanneemmo. Techo xiinxallo hanafankera albaanni Maganu addi asse kaa'laonke gede roduu Birhaanu Isheetuhu huuccatto assaonke huucci'no. Eshi huucci'neemmo. Iimiranna iimaanni hee'rattohu Maganonkenna Annanke, Mootichanke, galatunna guweenyu ayirrinyu ate Anninkera ikkohe. Tenne saate geeshsha ati kaa'liteennanke, ati dandiiteennanke, ati chaalteennanke, agarekki allaalekki batidheennanke tenne saate geeshsha iillinoommo daafira su'mikki maassaminoha ikko. Ane Annanna ane Mooticha, xaa qaalekki tamaarrammoraati. Tenne timirte hananfeemmo wote ate ayyaani ledonke ikkara huucci'neemmohe. Tamaarreemmo timirtenni lubbuwa gattawo gede, ate affinokki manni ate seekkite affawo gede ati kaa'lamattonkera huucci'neemmohe. Irko ati ikkattonkera huucci'neemmohe. Qaalikki egenno mitti mittinkera ati aattonkera huucci'neemmohe. Assineemmo wuyyitenni, hasaambeemmo hasaawinni ate qaalinni lubbuwa gattawo gede ate fooliishsho widira higge lubbuwa daggawo qaale ikkara huucci'neemmohe. Ayyaanu qullaawikkinni mereeronke leelli, heeshshonke baalantanni maassi'rinke, Kiristoosi su'minni tsalotenke macciishshi. Rodoo Birhaanu Mootichu maassi'rohe. Baxantinoe roduuwa, techo xiinxallonke birxichi yaannohu albano qummi assinoommo'ne honsikki xiinxallo birxichi yaate. Times of Loss ወይም ጥቂት የእጦት ጊዜያት shiima hoongu yanna xe'nete yanna yaanno birxicho afidhinote techo xiinxallora qummeessa ikkitawoti Maganu qaale base noohu Filiphisiyusi widira sonkoyi sokka fooliishsho sasenna settete aanaati. Maganu qaali yaannota nabbaweemmo. Filiphisiyusi sasenna sette. Mooticha Yesuusa Kiristoosa egennatenni roorinori mitturi nookkita afe baalankare mullare asse aguroommo. Isi daafira yee wole baalanka coye hune aguroommo. Kiristoosiha ikkammora yee wo'mankare ishinu gede asse aguroommo yaanno. Phaawuloosi heeshshosi giddo addi addi fooliishshubba saino, hattee giddono techo birxichinke yaannonte gede hoongu yanna xe'nete yannano heeshshosi giddo sa'inoha ikkinota la'neemmona konni konni qarqarira Maganu qaali yaannota techo roduu Tesfayera kayiseemmoha ikkanno. Halaale coyi'rate ikkiro tini xe'nete heeshsho qarru ledo sayinseemmo heeshsho Maganu ninkera maleyoota umo asse hedeyota di''ikkitino. Kayinnilla Addaaminna Hewaani cubbu uwihunni kayise cubbu baatooshshe ikke heeshshonke widira hige dayinoha ikkinota la'neemmona hatte kainohunni addi addi xe'ne giddo addi addi hoongi giddo sa'neemmo. Hoongeemmo coyi giddo mittu fayyimmate hoogaati. Addi addi deerrinni addi addi daninni fayyimmanke kisantara dandiitanno. Hanni konni qarqarira Maganu Qaali yaannota Rodoo Tesfaye haransite xawisattonke. እሺ rodoo Atikilti togo asse galaxxeemmohe. Xa'mantino xa'mo higate albaanni mitte hedono nooena kayissu xa'mo lowo geya tamaarsiissaate la''aa mannira ikko macciishshaa mannirano lowo rosooti ammaneemmona mannu te baattora dayi gedensaanni fitsimininsa balashsho gedensaanni Addaaminna Heewani ikkito kainohunni co'ote heeshsho heedhannore agurte cubbu giddo e'u gedensaanni bashsho noonsa mayimma baala ba'eenna fayinnetinsa baalu bainotaati la'neemmona tini shiimanna giddo hoogga fayinnetinsa malawo yaanna Qullaawu Maxaafi xawishshi maa afi'rinoro tenne la'neemmona tennera tenne baattora hee'nummo geeshsha baalunku tenne baattora hee'neemmo mannira wo'mankote fayyimmanke calla qaxxala'neemmo dikkino. Minalbaat babbaxxewo huneetinni woy mittu kisinkekkini shiimu diri giddo reyineemmore ikkinummoro calla ikkina dirinke lowa ikkaari kiironni xibbunni gataa manni deeraho. Betele dirinke shollaa diri alee ontaa diri alee ikkanno yannara idime woyim diru misi abbaa xibbu misi mannatinkera giddo heera daafira mannu kunni qarri giddo sae heera horonta nookkita la'neemmo. Kunni kayinni baalante basera hospitaalete mannu lowo geya xissame la'neemmo. Even kawa beetekiristaane dangeemmo yannara mine ninke xissama hananfummo ikkiro ninke maate xissantanna Maganu kaa'lamansa gede Maganu huuccatto shiqishidhanno mannooti lowano macciishsha dandiineemmo. Hakku lowo geya mitiinsaa ikkannaati la'neemmona. Ninkeno xissammo wolootu xissama xisso macciishshineemmo yannara lowo geya asse mararsawo giddonkeno qasawo. Beteley hospitaalubba kilinikubba marreemmo yannara jawu xibbi xissante heedhanno manni lowo no. Xibbu lamu garinni la'neemmo woyte mulenni agura xibbe hee'rawo lowanna diro baala ninke ledo keeshsha xibbibba heedhawo. Kuni baalu mannu ooso lowo geya asse mitiinshata la'neemmona kunni kawaanni beetesebe lowo geya assite mitii'mitanno. Kuyi daafirano Qullaawu Qaali xawishshinonke. Tini reyo woyim Yesuusi Kiristoosi lankimeeshsho daawara albaanni ko qarri qaxxalaa calla hee'rataati Maganu Qaali xawishshano afi'neemmo. Kuyi daafira tenne heeshsho hee'neemmo yannara kunni qarri magari fulleemmo kuni qarri hegere qaxxalaa yaannoricho maati metsanaate woyim jawaante Maganu afi'neemmo yannara hasaambeemmo yannara Maganu Qaali xawinsiyonke. Beteley Iyyoobi daafira tsaanfoyi. Iyyoobi lowo geya co'icha ikkino manchooti. Kayi lowo geya ikke mitii'mino, xissamino, Maganu alba qine agelgayati, co'icha agelgayati, xibbu heeshshosi kisanna la'neemmo. Tenne giddo hee're gin Maganu xa'mira, Maganu kaa'lamasi gede Maganu ledo noosi richooti seekke kulaona tenne kuli gedensaanni lowo geya jawaatu xibbi nafi heeshshosi iima nafi dayi yannara hakkuyi giddo Maganu huuro macciishshino daafira coyi'rinorichi lowo geya garramaarichi no yaate. Maganu ledo lowo geya xi'mo ikkitino xaadooshshe assanno daafira togo coyi no. Macca kayi macciishshitinona xa kayi ille la'inoha Maganu loosi daafira Maganu kaa'lamisita laisita xibbu giddo baala hasanna ledosi ikkinota buuxi gedensaanni bashsho ateha loosokki macca calla macciishshitinona xa kayi ille la'u yaanna la'neemmo. Phaawuloosi la'nummoha ikkiro Maganu borojjichooti. Hawaariyaho Magano lowo geya ikke soqqamanno እና lowo geya jaddo abba xibbeeshshosi madaanaati la'neemmona tenne giddono Maganu lowo geya sheshifante aanno Magano ikkinota isi umisi hasaawanna la'neemmo. Teera indoommi shooshanqete anni yawo hakkino saenna jawaante baala aanno Magani Yesuusi Kiristoosi Maganu isi maassamo wayi coyira la'neemmoha ninkera babbaxxewo xibbeeshshonke amadanno yannara jawaante aannonke isooti. Qaaluno tee basera kaajjishe woraankerichi xissammammora dandiineemmo tenne baattora hee'neemmo yannara dayinonke xibbi kayinni wo'mankote heeshshonke gawajja hanafi ikkiha ikkiro Maganu wo'mankote kaa'lankera ledonke ikkara mulenke hee'rawo gede wo'mankote sheshifante aannonke gede eonke gondooru daafira kunni wo'mankote ku qaali tsinanna assannonke taati Maganu qaali worannonkehu tenne baxeemmo galaxxeemmo. Lowo geya galaxxeemmo Rodoo Tesfaye, Maganu qaali yaannota seekkiteeti xawisoottonkehu. Baxantino roduuwa, addinta assinete yannara prosperity gospel ወይም አማራ afiinni የብልጽግና ወንጌል Sidaamu afiinni miteekke durimmate wongeela yinanniha la'neemmo woyite mannu Maganu ammaniha ikkiha ikkiro aye coyi heeshshosi giddo dixeao, fayyimma dihooggawo, woxu dihoogawo, baaluri alba hige calla ha'raaho, hagiirruyi calla wo'maaho yaanno rosichi noona, hakku kayi Maganu qaali giddo irko afi'rino ikkiha ikkinota la'neemmo. Jajjabba Maganu ooso ammanate annuwinke amuwinke fayyimmateno ikko addi addi daninni qarru giddo yite uulla aana sa'ino daafo ninkeno hattee giddo sa'neemmo woyite ammana hoogoommo daafo woy kayinni togo ikkoomma daafo yinayi umonke hexxo mursiisa dihasiissaanke. Maganinke kaajjinayi dandiinummo deerrinni hakkoye heeshshonke giddo ikkaokki gede assinayi dayiro kayinni sheshifantayinna kaajjinayi Maganu ledo sa'a hasiissaanke. Halaale coyi'rate ikkiro Maganu uyino hajajo, Maganu Israeeli oosora xaano qaalisi giddo uyino seera la'neemmo woyite fayyimmateno lowo geeshsha iso hajajama irkissaata ikkitinota la'neemmo. Lawishshu geera Maganu Israeeli ooso ittaaha konne itte konne ittinoonte yee uyinonsa hajajono shumate ofoltaa woyite nafu hakkoye dibbaho gede uyinonsa hajajo addi additino. Sagale itansara albaanni annuwate wogaati taye hayishshidhanna la'neemmo Israeeli ooso. Kuni kuni baalu ammanate biso, annuwate woga, Ayihudete budinna hajajo bisono ikkiro fayyimmate kayi lowo geya irkisaaha ikkinota la'neemmona baxantino roduuwa, Maganu anfoommori wolqanke alee ikkino daninni, hedonke agarroommo alee ikkino daninni qarru fayyimmanke aana daara dandaanno. Kayinnilla anganke afa hoongeteno ikko anfa hee'ne qoropha hoogate xibba heeshshonke widira abbinammora dihasiissanno. Dayiro kayinni Maganu ledo hurreemmo doogo, sa'neemmo doogo malate ikkina hexxo mudhanna mayinni daye yinay huluullama dihasiissannonke. Cubbuyi kainohunni xibbuno reyono addi addiri baaluri noo yannara hee'nanni hee'noommota buuxe afa hasiissannonke yaate. Roduu Tesfaye Mootichu maassirohe. Suffawo xa'mo'ya ikkitaahu loss of trust woyim ammana gufidhaa woyite mittu mittu ammane kae ammannoehu kayinni jaala ikkara dandawo, mini maate ikkitara dandiitawo, fiixa ikkara dandawo. Eweli togo diassawo, eweli togo yiino, qaalisi difulawo, qaalise difultawo yine ka'ne ammanne hee'neenna hatti ammana xe'aa woyite, hatti ammana hoogga ammana hooggaa woyite macciishshamaari noona hanni wona fayyimmate hoonge la'nummonte gede xa kayi ammannoyi manni ammana hiiqqantaa woyim hooggaa woyite hakko qarqarira noo hedo xaano Maganu qaali worattonke. Eshi Atkilt Rooge assate galaxxeemmona Tebasaron dancha xa'mooti ka'eo ammanama hooga yaanno betele hee'neemmo qooxeessira loonseemmo basera ikko beetekiristaaneno ikko ledonke hee'ra jaali mereero galtenna galtete mereero ammanama hooggawoti lowo geya xissaa coyeeti. Kunino tenne baattora co'ima ba'u gedensaa daannorichooti cubbu wuxxeetaati. Mimmitonke ammanneemmore ikkinoommo. Mannu mimmito mannaho ammanakkiha ikkiro cubbu wuxxeeta ikkatenna kuni lowo geya qarra abba wole aguri wona fayyimma hooga yaanno ledo massa laa dandiineemmo. Mannu mimmito ammanakkiha ikkiro fayyimmano hee'ra didandiitanno. Coyinke ma fayyo ikkinokki mannaati mittono amadakkihu. Fayyimmate yinannirichi wo'ma coyeetina mannu mito ammanakkiha ikkirono fayyo ikkinokkitaati la'neemmona. Kuyi daafira magariiti maati konne fayyimma heedhaa gede abbaa coyeetino afa dandiineemmo. Amma'na meeroho heedhaa gede kalaqaarichi maati? Betele wo'mu aleenni bushanna lowo geya macciishshamaari galtenna galtete mereero heeraarichooti. Betele galtenna galte woy soorrotenni mito he'maammantiha ikkiha ikkiro hakku lowo geya xissaa coyeeti. Heeshshonsa lowo geya qole even mitte heedhaa coyi'rano qarra kalaqaa coyeeti. Badamate keeshsha abbara dandaanno. Coyinke ama tenne baatto iima lowo manni Adhamihu gedensaanni minensa agure baxxe oosonsa baxxe huneti bayira. Hakkuno maati korkaatu ammanama hoogateeti. Ammanama hooga lowo qarra abbita. Insa iima abbita qarri no, beetekiristaanete abbita qarri no, qaaqquullinsa iima abbita qarri no, hakkiino saenna miinju iima abbita qarri no. Mannu lophaa gede assa babbaxxewo qarra abbita shotu gari la'neemmoha dikkinona. Kunni daafira betele umohunni gibbo shiima gibbo heedhuha ikkiro koye qarra tira dandiita. Gin hattee gibbo tira dandiine Maganu alba hasaawatenni Magano xa'matenni tira dandiinanni. Mite mite yannara hasaambeemmokki daafira shiima coye jawa assine la'neemmo daafira mitte hee'ne ha'niri qaaqquulleno agurre banxayi galteno agurre facci assine ha'nayiri noona mito macciishsha dandiinayikkiha ikkiro hakkiira nafa diillinanni. Roore gin kayinni qarra kalaqawo ammanama hoogate qarra kalaqawo koye ikkinotaati afa dandiineemmohu. Minalbaat ammanama ba'uro galagalle bashsho higa dandiinanni yinannirichono kayisa dandiinanni. Bergix yanna adha bashsho lowo geya ikkine ammanamme hee'neemmo manni ledo hee'neemmo mannira babbaxxewo coye ammanama huninkeha ikkiro hakka higa qarrissara dandiitanno. Coyinkele kayinni mitinke saona assinummoha ikkiro hakka gano yanna nafa adhituha ikkiro hakkira daa mara dandiinanni. Kiristoosi ammannummoha ikkiro mannaho assiyoti bidlete heedhuha ikkiro amma'na xeawo gede assiyo coye heeshshosi iima nafi batiriha ikkiha ikkiro ninke co'o ikkine Kiristoosi afi'noommo maaronni ninke mitonke maaro woyim saona assa dandiinummoha ikkiha ikkiro gatona assa dandiinummoha ikkiha ikkiro beronkewa daa dandiineemmo amma'nanke berowa daa dandiitataati la'neemmo. Even soorrote nafinni baxxewo richo nafi ikkiha ikkiro Maganu afi'noommo eltonna maaro buunxummoha ikkiro hakkoye nafi agurre mitinkewa daa dandiineemmo. Qullaawu Maxaafino irko assannohu mannu aye giddo cubbu giddo nafi karsamiha ikkiha ikkiro mitonsa gatona yite heedhuha ikkiro dancha ikkataati Qullaawu Maxaafi coyi'rannonkehu. Hakkuyi daafira Betelehe Aabeelinna Qaeeli daafira dandeemmo shiimu coyi gibbo kalaqe mitonsa shitaa gede assino. ስለዚህ mitonke macciishsha dandiinummoro gibbo tenne baattora hee'neemmo yannara gibbo kalaqa hee'rara dandaanno, amma'na hee'rara dandaannona, gin kayinni wo'mankote Magano macciishsha dandiinummoha ikkiha ikkiro suutu la'a dandiinummoha ikkiha ikkiro tira dandiineemmotaati afa dandiineemmo. Maganu hegere baxilli woyim agaappe yinanni baxilli korkaatiweello baxewonke Maganu ninkena agaappe yineemmo baxilli korkaatu nookkiha banxanni baxilleeti. Mikinaatu nookkiha anera ekele konne asso yine ikkikkinni mannu baddala hee'renna riica hee'reennanni banxanni baxilleeti. Kuni baxilli iimaanke hee'riha ikkiha ikkiro amma'nama mitinke ma hee'ra dandaata la'neemmo. Kunni gariiti assa dandiineemmona ammanama meeronke ba'anno yannara Magano seekkine buuxa wossaanyi coyeeti. Hakkiino saenna wo'mankote ammana meeron kalaqantanno yannara gibbo heedhuha ikkirono mitonke macciishshinummoha ikkiha ikkiro bero daa dandiineemmota Qullaawu Maxaafi kulannonkehona tenne wo'mankote buuxa hasiissannonke. Meeron kalaqamino coyi daafirano Maganu giddonke eanno gede karsamanno gede coye baalaho mefitesi aanno gede xa'mira hasiissannonke. Tenneeti yaa baxeemmo. Galaxxeemmo. Rodoo Tesfaye Mootichu maassi'rohe, dancha gede assite xawisoottonke Maganu qaali yaannotana, halaale coyi'rate ikkiro ninke baalunku Magano ammannoommore ikkineno ikkano hoonge heeshshonke ammanate wo'mitinote. Lawishshu geera mitte sagalete mine marre sagale inteemmo woyite Hatti sagale xissitaankekkita, shitaankekkita ammanneeti. Tini sagale duushshitaae, wolqa ikkitaae, fayyimma ikkitaae yineeti sagale inteemmo. Mittowa marre barcimaho ofollineemmo woyite hakko barcimi dikaraae, ofolleemmo yanna baala ane duhaae yine ammanneeti ofollineemmo. Hattonnino mannu ledo xaandeemmo woyite loosu basera ikkara dandawo, mini giddo ikkara dandawo, Maganu mine ikkara dandawo, maatete giddo ikkara dandawo. Wolu aana worreemmo ammana hasaambeemmo woyite konne coye eweli macciishshiro woleho difushshawo, ewelira kulummoro qarru dino yine ammanne hasaaphineemmo. Na addi addi daninni ammana heeshshonke giddo noota la'neemmo. Wona rodiinkeno kayisinte gede minaamanna minaanni mereerono lowo geeshsha mimito ammana heedhawota la'neemmo. Mararsawo daninni kayinni woyite tini ammana manna ammannoommoti ige manna ammana yinanni woyite di Magano assineeti, di gatisaae kalaqeoe yineeti, ግን didogaae kaa'litaae yine ammanneemmo woyite hatti ammana xe'aa woyite lowo geeshshaati xissaahu. Anfoommokki manni ammannoommota ammanama hiiqqirono lowota xissa hogankera dandawo. Kayi ane mannaati yineemmo, ane fiixaati, ane rodooti, ane galteeti yineemmo manni aana ammanama xe'aa woyite lowo geeshsha xissaahona. Ikkirono kayinni dandiinummo deerri qaalinkera heeshshonkera ammanammoommo manna ikkinammora ammanama gufidhaa woyiteno Maganu ledo hattee suwinsammora hasiisawota wona rodiinkeno kayiseyo. Shiima leda hasireemmohu violence yinayirichi no. Amaaru afiinni mayinayiro seekke dibuuxoommo. አንዱ በአንዱ ላይ የሚያደርሰው አካላዊ የተለያዩ አይነት ጥቃቶች Sidaamu afiinnino mittu mittu aana kalaqara dandaanno miica ወይም gawajjo ወይም gawajjo noota la'neemmona xiinxallo leellishshaa garinni yaanno Maganu qaali xiinxallonkera borreessinoyi maxaafi. Xiinxallubba leellishshaa garinni togo mittu mittu aana iillishawo gawajjora agarrayikki daninni duucha gawajjo iillitaahu mini giddooti yaanno. Mini giddo yinanni woyite minaanni minaama aana, amanna annu oosote aana, roduu roduu aana woyim rodoote aana, fiixu fiixu aana iillishawo gawajjootina tini gawajjo addi addita ikkitara dandiitanno. Xona umise gawajjote afuunni. Mimmito gannayi yannano noota la'neemmo. Ewelewelo ganeyo yinanni. Hatti lowo geeshsha higgeteno seeruno xa'misiissawote. Maganu qaalino lowo geeshsha asse ufaawo coyeeti. Sexual abuse fajjo weelo minaamanna minaanna ikkinikkinni giddeessine wolqatey siimu xaadooshshi widira qole manna massa hasiisawo qorowonna irko assa hooga umise gawajjote. Active or passive neglect yinanni. Geercho mancho ikkara dandiyawo, woy kayinni mini giddo ani iso dicoyishiisheemma, ani iso morkoommo yine hakko manni woyim hatte mancho qaaqqono ikko jawa heeshshonsa giddo qarru giddo ea macciishshantanonsa assa umise abuse woyim gawajjote yinammora dandiineemmona tinino ikkitara hendayi bayicho di-ikkino mini mineno ikko aye basena tenne as a loss of trust woyim ammannoye ammana hiiqqate gede assine la'nammora dandiineemmo. Hakko daafo aye daninni noo qarra dandiinummo deerrinni daannokki gede assate dayiro kayinni hakkoye qarra iillishino manchi woyim mancho woyim beetti beetto halaafinnet በመውሰድ aneeti tenne assoommohu aneeti tenne assoommahu assa dihasiissaoe yine wodaninni aagintaambe ka'ne suffawo yannara kayinni hatteenni lowo geya qoropha hasiissawota Maganu qaali seekke xawisawo yaate. Maganu qaali giddono noo Maganu mini Maganu manni giddono ikkiwo coyiti kayinnilla ikkara hasiisawo ikki coye ikkiwota la'neemmo. Rodoo Tesfaye xa lame xa'mooti gattaoeti. Mitte xa'mo loss of freedom woyim wolapho wodaninke hendummo gede ikka hooga woyim hattee kaayyo hooga lainohunni Mayinniiti hattee kaayyo hoongammora dandiineemmohu? Maganu Qaalino hakko qarqarira mayyaannoro haranchunni xawisattonke. Eshi atkil lowo geya asse galaxxeemmohe xa'moote xa'moottoterano netsaannet maaxat woyim wolapho hooga yaannohunni kayisoottona magari hoongeemmo yaa tenne baatto hee'rankenni hoongoommorichi lowori no yaate shiimaanna hoongeemmorichi noona lowo miliyoone woyim biliyoonete kiirranni manni babbaxxewo suusenni amadaminotaati la'neemmo. Tenne giddo fula hoogino, wolapha hoogino, amadewosirichinni riice amadewori fula hoogino. Coyinke ma tenne baattora babbaxxewo richo xiinxallo assitaari lowo geya rosunni fullakke hadhinori assitewo xiinxallo lowota laa dandiineemmo. Beteley giddonke surrenke iima nooricho assitewo xiinxallo lowo geya maala'linayite lowo geya iilla nafa hooggino. Indoom buuxate seekke afate qarrisaa coyittaati coyidhaahu afa hoogate kainohunna ninke giddo konnericho suuse asse asse keeshshaa coyi maati yaannoricho xiinxalline diilinoonnirichooti. Hakkuyi daafira mannu wolapho fulaa gede assino richi suusubba nootaati la'neemmona tennera tini busha rosichaati. Mannu danchu gede hee'raa gede Kiristoosi ledo calla hee'raa gede assannorichi busha ikkinota hattee la'a dandiineemmo yaate. Beteley suuse ikke keeshshaari giddo la'nummoha ikkiro adheemmori caate lawerichi agatto, dimbisa agatto lawerichi soorro mitto suuse ikkitawo. Soorro dimitto barra assinoricho suusete yinannirichina wirro wirro sammi yine wo'manka coommanna coommanna assinanniri suuse ikkiha ikkiro mule agurate qarrisawo. Hakkuyi daafira netsannete hooga wolaphimma hooga yaannoricho kunni gari amasiinse la'neemmo. Lowo manni xa filme la''a manni Mitto barra leewa mannira konte ise suuse ikka hoogara dandaanno. Wo'manko sammi ikkoe coye calla assaa manni mittu barri fule dafa. Soorro calla assaa manni wo'manko soorra keeshshiwo manni mittu barri fule didandaa. Lowo geya mitiinsaansa coye ikkinotaati la'neemmo. Mannu ooso hakkii fula hoogate borojjimmate keeshshitawo gede assaa wolu garinni dimitto barra calla assino cubbooti kuni assaona sagale nafa gattukkinni mannaho suuse ikkitawo intayirichi Wo'mankote horonsi'neemmo sagale ise suuse ikkitino daafira lowo geya qarra abbitara dandiitanno. Ma gariiti wolapha fullaho yinayirichono seekkine afa dandiineemmo. Tee daafirano qullaawu qaali irkishsha worre hulettiya lankimeshshu Pheexiroosi miraafe lame tonahonsete matsaanfuwa la'neemmo woyte mite mite yannara ninke wolapho fullummokki mannootu wolapho fultara woy sabbankammora dandiineemmo, Maganu qaale coyi'nammora dandiineemmo. Woloota kullammora albaanni ninke fulloommo coye ikka hasiissanno. Indee tee daafira coyi'ranno togo yaanno ate insa baote borojjoota ikkite heedhe woloota borojjimmate fultaa gede hexxo uyitansa hexxo daafira kultansa insa fultino coye sabbakkawo እንደውም ሌሎችን ነጻ ትወጣላችሁ ይላሉ woloota co'o ikkitine natsa fultinayi wolapho fultinayi yite coyidhanno. Insa fultinokki coye. Coyinke ma Maganu wo'manko cubbo talamammadate kaonni wo'manko sammi coyi'neemmo yaa. Ninke fulloommokkire agurroommokkire mannu ooso daafira agurri yaano ascheggaare coyeeti. Kapho ikka moorra hee'ne moortinoonte Maganu moortinanni gede assaa'ne coyi'nanni coye kapho ikkara dandaanno. Korkaatuno ninke moora agurre sabbaka hasiissannonkehu coyi'ra hasiissannonkehu. Ninke soorro agurre coyi'neemmo coyeti wolootuno wolaphote fultanno gede assannonsa. Kuyi daafiraati manchu hiramino coyira hakkuyira borojjicho borojjicho ikkine hee'ne borojjimmate fultinanni yine coyi'ra dandiineemmo. Cubbunna suusete yinanniri temesaasay coye dikkino. Mannu mitto hige cubbo jammariro hakku cubbo rosa rosa baxa baxa reya ikkiha ikkiro suuse ikkasi rosicho ikkasi yaate. Rosicho ikkino coye mule agura dandiineemmokkitaati qullaawu qaalino irkishsha aannonke. Hakkuyi daafira wo'mankote tenne hedo giddo e'neemmo gede Maganu alba sumbete Maganu kaa'lamanke gede rosichu cubbi amadammeemmo gede Maganu kaa'lamanke gede giddonke isi ea gede huuccira hasiissannonke. Teera demmo irko ikkara dandaannonke. Kunni cubbi giddo e'neemmo gede kaa'lankeho Maganu qaali giddo tsaanfe Roome yaanno maxaafa miraafe tonaa sasenna 14 la'nummoha ikkiro togo yaanno. Kiristoosa uddidhe mannu Kiristoosa uddi'riha ikkiro co'aicha ikka dandaa cubbu borojjicho dikka. Ani wo'man Kiristoosa wo'manko uddidhine dimitto barra calla uddidhine wo'manko uddidhine ayyaanu qullaawa wo'manko cuuamma ikkiha ikkiro cubbu borojjimma giddo fula dandiinanni. Hakkiicho ronsayi cubbi heeshshonke gadacha diqarrisaanke. Ninkera meftihe ikka dandaannonkeho, tiro ikka dandaannonkeho Maganu Kiristoosa addi'nummoha ikkiro cubboho noonke hedo agurantaanke, cubboho hinga'neemmo hedo ciranka ba'ankera dandiitanno daafira Ammanne Kiristoosira shiqa hasiissannonke, ise iso dira hasiissannonke yaatena co'immate widira daa dandiineemmo, borojjimmate fula dandiineemmo, wolaphimmate fula dandiineemmo, iso addaxxinummoro, isiwa dangummoro, iso irki'nummoronna iso di'nummoro calla ikkitinotta Maganu qaali irkishsha afi'neemmo. Tenne yaa baxeemmo, galaxxeemmo. Tesfu Mootichu maassi'rohe, dancha gede assiteeti xawisoottonkehu. Wolaphonke anganke haare hoolaa coyi suuse ikkinota la'neemmo woyim rosicho ikkinota la'neemmona Maganu qaali layinki Pheexiroosi lamenna tona honsete aana aye coyino ki'ne aana mooha ikkiro ki'ne borojjimmate hireyo'ne hidhiyo'ne yaannoha la'neemmo. Hakko daafo heeshshonke borojjimmate konni rosichira hakko iso dino kaa'laarichira dino fayyimma ikkaarichira woxenke fayyimmanke addi addi daninni mannimmanke hunawo coyira heeshshonke oa horo hasiissankekkita la'neemmo. Ninke daga giddo addintayi batidhayi noo coyi giddo mittu caatete rosooti. Mitu mitu mannisi caate danchate, woxe abbitawo yitawo hedono kayisaana, kayinnilla kuni abbitawo woxi mayinniho, hiittoo dayinoho yine la'neemmo woyite addintayi lowo bushu daninni dayinohanna heeshshonke hunaaha ikkinotaati la'neemmo. Hakko iso ammanote mannira, ammanote minira lowo geya qorophinammora hasiisanno. Mittu rodii'ya kulannie togo yii, Mittu beetti noohu ammaninohona farci'rara wongeela masakkarara fulawo. Fule anga Maganu qaale amadino, addi addi nabbambayi borrubba amadinona mitto caate itayi nooha mare, Rodoo'ya mayiraati caate itattohu? Maganu baxaahewe, fayyo ikkattora hasi'rawo. Tini caate ate miiccaahe gawajjitaahetewe mayiraati caate itattohu? Yesuusa ammani yee addi addire yee Maganu qaale kulaa woyite Ku'u macciishshe macciishshe togo yii yiie. Lowo geya saalsisaa coyeeti. Mayyii? Ishshi dancha yootto anewa hedde ane baxxe yoottota afoommona kayi mittu coyi no yii. Ani caate iteemmo. Ati caate kaasatto. Ati kaasoottota ani ita hoogummoro ma assattora kaassayi noottoyya yiisi. Hakkoye farci'rara fulinoha. Hakko daafo baxantinoe roduuwa, Magano ammannummo gedensaanni, Maganuyiho ani yinummo gedensaanni, Maganu baxaa ikki coyi roduuwahono fayyimmanna heeshsho ikkawo ikki coyi aana ayinni karsammammora hasiisawo ikkita la'neemmo. Mararsawo daninni mitu mitu kiristiyaanootu suuqqara sigaara anfayi. Hakko manni hakkuyi woxinni asiraate aara dandawo, sixoota addi addiricho assara dandawo. Maganu kayi hakku hasi'raa woxeno di''ikkino. Agatto hirrayi mine afi'rewo ammanino manni noota macciishshineemmo. Hagiirsiisawo daninni di baalunku daddalaanchi, di baalunku ammanote manni sagale mini agatto amadawo yaa dinoommo. Jajjabba ikkite heedhe su'mu fuleyonsare ikkite heedhe sagalenna fayyimmate gufira ikki coye calla amaddaawino no. Xa su'ma woshshoommoro baxeemmoha kayinnilla baalunku assa dandeemmokki daafonna shiimare taalo ikka hoogara dandaanno yee agureemmo ikkiina lowo geeshsha lawishsha ikkitankera dandiitaawino no. Kayinnilla rodoonke, annanke, amanke, ninke mineno bunshete ganganao coye amande hakkuyinni tirfirummo, hakkuyinni togo assirumma yineemmoricho yineemmorichi hee'riro lowo qorowo adhinammora hasiisaota Maganu qaali kulaonke. Rodoo Tesfaye Mootichu maassirohe. Gumulote xa'mo'ya ikkitaahu hoongu yanna daafira hasaambayi hee'noommo, fayyimmate hoongi daafira, ammannoye manna ammannoye basera hoogate daafira, wolapho hoogate daafira la'noommona. Gumulote heeshsho hoogate daafira, reyote daafira hanni la'no. Maganu qaali konni qarqarira marichoho yaannonkehu? እሺ galaxeemmo rodoo Atikiltina macarashu xa'mo woyim gumulo xa'mo xa'mootto xa'morano heeshsho hooga woyim reyote baxxa yaannoha la'neemmona tennera Maganu qaali giddo worroyinkeri no ise xawishshano kayinsa la'neemmo. በእርግጥ reyote yinannirichi shota coye dikkino mannu ooso giddo lowo masille abbawo even mannu reyara albaanni kaajjadu xibbi xissaminoha keeshshiha ikkiha ikkiro ekele raaraati yinanniricho macciishshinanni yannara masisawo hexxo mursiisawo mannu lowo geya caaccaawa gede assawo በተለይ muli fiixa ikkewo mannira woy mininni mannu reyanno yannara lowo masille abbawo. Loonsayi looso umosi hambayi geeshsha assaarichooti assawo reyote yinayirichi shota coye dikkino. Afuunni calla coyi'nayi wote reyote yinayi wote shota lawara dandaannona iillinosi manchira lowo geya hexxo mursiisanno coyeeti. Mannu hawateno diru geeshsha adhasira dandaanno. Bashsho loosaa loosi ammarate seekke wodanisi hagiidhanna loosisi dirimi ammarateno yanna adhasi. Mulenni hawama coyeno dikkino. Lowo geya busha baarigaaraati la'neemmona kunino hoongoommorichooti bashsho co'icho heeshsho hee'neemmota hoongoommo gedensaanni dayino coye ikkanna ninkera lowo geya baarigaaranke ikkinotaati la'neemmona tennera noonkeerichino xa no hagiiru kiristaana ikkino manni fooliishshireno dimasa reyannotano egennino daafira Isira fooliishshote yannaati. Ereftesi yanna ikkitino daafira, Kiristaana ikkino manni tenne masaakkita, jajjaraakkita, yaadaakkita Qullaawa Maxaafi iima caanfe, goda wodani'ne masoonkene tsaanfe, Maganu ammanneemmo gede, Yesuusi ammanneemmo gede, barru mitto barra Yesuusi Kiristoosi daanno barra ayirrinyu ka'aata egentino daafira, Maganu ammante reyitinori baalu dimassa. Reyiturono ga'a gato noota egentino daafira dimassa. Jajjaraa manni, reyo waajja manni, Kiristoosinni heeshshosi rumuxxinokki manni, mulu bamulu heeshshosi Kiristoosira uyinokki manni, Kiristoosi giddosi ragrara fajjokki manchi ga'ano reyiro tenne baattora gataata wodanisi hattoo ammana daafira waajjara dandaanno. Gin Kiristoosi ammantino mannootira kuni coyi tara coyeeti, shota coye ikkinotaati la'neemmoha. Isira goxicho annasi goxicho calla ikkitino daafira Kiristoosi daanno yannara ayirrisasi egenninota la'neemmo. Tewo barru mitto barra Kiristoosi daannora ba'a coye tewo yaadisano ikkiha ikkiro shota coye ikkinotaati kulaankona. Tenne baattora hee'neemmo yannara caacceessankeri nafa hee'riha ikkiro barru mitto barra Kiristoosi daanno barra konne baala hambeemmo. Tini baatto sa'a la'neemmori baalu ba'ao wonankute kayinseemmori baalu ba'aaricho ikkino. Fainete hongeemmori deera, inteemmori hongeemmori deera, angeemmori hongeemmori deera, Kiristoosi daanno barra tenne hexxo wo'mitinota afi'noommo daafira dimanseemmo. Mannuno tenne afi're yaanno daafira qixxaawo assa keeshsha. Alba la'nummo rosichinkeemano mannu reyote umosi qixxaawo assa hasiissanno. Reyannota egennino daafira Maganu alba heeshshosi rumuxxe keeshsha hasiissanno. Korkaatuno reyannota egennino manchi ga'a reya ikkirono Kiristoosi daanno barra gato noosita kaa noota egennino daafira masikke hee'rataati Qullaawu Maxaafi coyi'rankehu. Tenne xa'mo kunni garinniiti qoleemmohu. Lowo geya galaxxeemmo roduu Tesfaye. Halaale coyi'rate ikkiro kuni reyote yaanno yinanni coyi addi addi daninni heeshshonke minenke ganganino ikkiri hee'noommo yee diammaneemmo. Banxeemmo fiixi ikkara dandawo, jaalu ikkara dandawo, qachaho noo manni widoonni ikkara dandawo. Reyo xaandoommokkiri dihee'neemmo yee ammaneemmo. Hatte yannara ikkannohu addi addi dani heeshshote giddo daanno mada hedote daaqa daggara dandiitannona, Maganu kayinni hattee baalano sayisaha ikkinota Maganu qaali kulanke. Maganu qaali wona rodiinkeno yaanni agurewona, umi Qorontoosi tonaa ontenna lemiina leete aana gumulote diinino Shaaramaahu mootummasi hoollayihu reyote yaanno. Hakko daafo reyo gumulo afidhinota, wolqase, mootimmase hooggawo yanna noota Maganu qaali xawise kulanke yaate. Ajuujate maxaafa fooliishsho lemiina mitteno la'neemmo woyite lemoote kayinse la'neemmo woyite kuneeti baalanka coye haaro asseemmo yaanna la'neemmo. Mootummasiwa ofollehu yaate. Reyo konni ka'a diheedhanno, hindiiddo illete aana diheedhanno, Maganu umisi hindiiddonsa feyaannona yaanni Maganu qaali sufaona. Reyo shota coyeeti yinanni dee'noommo. Daggaa woyite baalanta yannara wosi'nitawo, baalante yannara manna addi addi qarri giddo tuggawo. Kayinnilla Maganu leyo iseno gumulo afidhinota tewono Maganunni irki'ne sa'nara dandiinannita ikkitinota Maganu qaali kulanonke. Mitte nabbawayi hee're afi'roommo hedo mayitawo? Reyo mini manni giddo minaanni aana minaama aana ikkara dandawo, banxayi manni mereero mini giddo ikkitaa woyite dandiini deerrinni jawa muro assate qoropha hasiissawo yaa. Jawa wussaane woy muro yinanni woyite maati? Mitu mitu lawishshu geera ani ewelicho reyiteenna ewelichi komini fuleenna komini deereemmo yee minu kuni hiramona yaanno manni no. Mine hira bushate yinanni dee'noommo. Malle ka'ne dancha hedora woy wolewa hidhate woy wole looso loosate mine hira dandiinanni. Kayinnilla tenne reyote ledo amadaminohunni komini hiramona tewo hiramona ikko iso yinanni murra ikkiro hatte muro shiima yanna gedensaanni mite ikke sasu agani lewu agani gedensaanni wodansine la'nanni woyite taalo muro ikka hooggara dandiitanno. Hakko daafo tenne reyote ledo amadame noo wodaninninna dadillu hedo giddo hee'ne aye gede jawa muro assa dihasiissanno. Mitu mitu manni ko katama deereemmo, ko base deereemmo, looso aguroommo. Addi addi daninni hattoo muro assaahu noona, hatti kayi taalo ikkitinokkita shiima yanna meessaneenewa uyine sheshifatate, wodana qo'late, galfatate yanna oa hasiissaata Maganu qaali kulaonke yaate. Baxantinoe roduuwa, Maganu qaali aannonketi bayira hexxo Maganu hedo wonano kayinsummonte gede reyo nookkita, xibbu nookkita, haaro gordonna haaro baattono ikkituha ikkiha ikkiro xa hee'nayi hee'noommo heeshsho kayinni hatti Maganu co'itte hedo wo'mitino heeshsho di''ikkitino, baatto di''ikkitino. Maganu baxillino no, cubbu gumino noo baatto ikkitino daafo hoongu giddo addi addi qarri giddo sa'neemmo manna ikkinoommota la'neemmo. Maganuyi kayinni hattee mereerono ikkiro jawaantayinna hexxote wo'mine sa'neemmoha ikkinota la'neemmo. Techo xiinxallo gumulate ane ledo Magano galanteemmo galanto. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki, bayira maarokki, anni anninkera noohe bayira dancha hedokki daafira galaxxineemmohe. Techo te baatto aana addi addi hoongi giddoonni sa'nammora dandiineemmo. Xaano sa'nanni hee'noommori hee'neemmo. Ate kayi kaajjinammora. Kuni heeshshote giddo daanno qarri atewii badaankeha ikkikki atewa roore shiqqi assaankeha ikkara kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Annankenna Mootichanke tenne hoongu heeshsho giddoonni sa'anni noo roduuwira atenni irko ikkinammora Ati qixxeessoottonke kuni baalu saenna daggawo haaro gordo haaro baatto baxilluyinna danchummate leellinshammoha kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Gobbanke, daganke, baattonke albakki shiqinsheemmo. Danchummate towatattonkera bunshe baala mereerinkenni su'mikki ufantara huucci'neemmo. Galaxxineemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi Ameen. Baxantinoe roduuwa, Maganu eltoe daggawo lamalara Little Times of Trouble. Shiima qarru yanna, shettote yanna yaanno birxichinni Maganu Qaale xiinxallineemmoha ikkanno. Teyo xiinxallonke kowiicho gumulleemmo. Mootichu maassi'ro'ne. Keerunni. Ashano barrano malanna deenu Annasi heeshshote sayisati maganu Dirratenni dirra bikke kuneeti Odiro dammo mallisi anenti Agattae sayisitto ete Saummo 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 baalankai Maganita anera ikkenna ilekkan Kuneeti baalankai kelai kelai dammo Ani katechoora daimmun taidafommo Obarira